Pani mi dowodzi, wiele piechoty, jazdy. Kto wie, niechaj gada. Radziłbym czekać Bernardyna Robaka, bo od niego pochodzi nowina. Czekać! Zlechać, sejmikować! Hemten rym, a potem uciekać! Tymczasem posłać pewnych szpiegów nad granicę i po cichu uzbrajać całą okolicę. A tymczasem ostrożnie całą rzecz prowadzić, aby Moskalom naszych zamiarów nie zdradzić. Ja chcę żyć! Bić! Bernardyn, po co? Przemierzaki? Co mi tam robak? Otóż my będziemy robaki. I daj mu schwytoczyć! Drem! Szpiegi w zywiady! Wiecie wy, co to znaczy? Oto, żeby dziedy! Nie do Engi! Bracia! To wyż na rzecz tropić! Bernardyńska kwestować! To moja rzecz kropić! Kropić! I hita! Miłat! Krzyczaj z kapitełkiem! Miłat! Precz, prosaki, tchórze! Kto tchórz? Niech bernardyńskim chowa się kaptorze! On tu nie przyjdzie! Próżno wzywać Bernardyna! Jeśli od niego wyszła ta cała nowina, kto wie w jakim celu? Bo to biec księżyna! Jeśli prócz tej nowiny nic więcej nie wiecie, więc po coście tu przyszli? I czego wy chcecie? Wojny! Jakie? Wojny z Moskalem! Widzicie! Hajże na Moskali! Ależ najsłodszy Jezu! Trzeba pierwej wiedzieć, z kim wojna, o co! Trzeba to światu powiedzieć! Bo jakże lud ruszy za nami? Gdzie pójdzie? Kiedy? Gdzie iść? My nie wiemy sami! Bracia szlachta! Panowie! Potrzeba rozsądku! Dobrodzieje! Potrzeba ładu i porządku! To! Tylko ty, maczku z rózgą, ty, maczku z maczugą, tylko zgódźcie się! Dalibóg, pobijem nad rózgiem Moskala! Grzytew idzie pod komendę rózgi. Szachmak! To mi regulament! Po co pisać akta? Po co psuć atrament? Konfederacji trzeba? O co cała sprzeczka? Jest marszałek nasz Maciej, Alaska Rózeczka. Rózeczce scyzoryk się kłania. Bracia szlachta, dobrzyńscy, ja nie będę radził nic a nic. Powiem tylko, po com was zgromadził. A co robić, jak robić, decydujcie sami. Wiecie, słuch dawno chodzi między zaściankami, że się na wielkie rzeczy zanosi na świecie. Ksiądz Robak o tym gadał, wszakże wszyscy wiecie. Wiemy! Dobrze! Gdy cesarz francuski stąd przeciąga, a stamtąd car ruski, więc wojna. Car z cesarzem, królowie z królami, pójdą za łby! Jak zwykle, między monarchami, a nam, czy siedzieć cicho, gdy wielki wielkiego będzie dusić, my duśmy mniejszych, każdy swego, z góry i z dołu, wielcy wielkich, małych mali. Jak zaczniem ciąć, tak całe szelmostwo się zwali i tak zakwitnie szczęście. I Rzeczpospolita. I prawdaż? Prawda! Jakby z książki czyta! Prawda! Kropa kropi czyta! Ja zawsze gotów golić! Tylko zgódźcie się, Krzycielu i Macieju, pod czyjąś władzą! Niech się głupi godzą! Dyskusje publicznej sprawie nie zaszkodzą! Proszę milczeć! Wszystkich was biorę tu na świadki! Czy Robak nie powiadał, że wprzód nim przyjmiecie w dom wasz Napoleona, trzeba wynieść śmiecie. Słyszeliście to wszyscy, a czy rozumiecie, któż jest śmieciem powiatu? Kto zdradziecko zawił najlepszego z Polaków, kto go okradł, zgrabił i jeszcze chce ostatki wydrzeć z rąk dziedzica? Któż to?
Mamże wam gadać! A już ci! Soplica! Oj, to cię mierzyciel! Więc go kropić! Jeśli zdrajca, więc na szubienicę! Panowie, bracia! Aj, aj. Na boskie rany! Co znowu, panie klucznik? Czy maś opętany? Czy o tym była mowa, że ktoś miał wariata, banitę bratem? To co? Karać go za brata? To mi po chrześcijańsku? Nie tak, panowie bracia, w Wielkopolsce było. Co za duch, co za zgoda. Aż przypomnieć miło. Nikt tam podobną flaszką nie śmiał rady mieszać. To nie flaszka. Łotrów wieszać. No, panowie, dobrzeńscy. Ja sobie dziedzisko. A mówię tak. Jeżeli państwo chcą gwałt zrobić sędziemu, to bardzo źle. Możecie się pobić, zabić. A asesory, a sprawnik, a turma. Bo wiosną Soplicy jest żołnierzy churma, wszystko je gry. Asesor w domu tylko świśnie, tak wraz przymaszerują. Stoją jak umyślnie. A jeśli czekacie Francuza, to Francuz jest daleko jeszcze, droga duża. A wojna, jeśli będzie, to chyba aż wiosną. A teraz rozejdźcie się. A nie gadać! Głośno o tym, co było, bo to gadać, to daremno. Precz stąd, żyjdzie! Nie tkaj palców między drzwi, nie o ciebie idzie. Bracia! Chcecie bój z ruskim wieść imperatorem, a boicie się wojny z Soplicowskim dworem, strach wam turmy. Czyż to ja wzywam na rozboje, broń Boże? Szlachta bracia, ja przy prawie stoję. Wszak hrabia wygrał. Zyskał dekretów niemało, tylko je egzekwować. Tak dawniej bywało. Trybunał pisał dekret, szlachta wypełniała, a szczególnie dobrzyńscy. I stąd wasza chwała urosła w Litwie. Już nikt z was pomóc nie chce biednemu sierocie? Dziedzic stolnika tego, który żywił krocie. Dziś nie ma przyjaciela oprócz mnie, klucznika, i od tego wiernego mego scyzoryka. Kropidła, gdzie ty garmazyńku, tam i ja. Póki ręka, póki plusk plask w ręku. Już co, wy namydlicie? Ja to wszystko zgolę. I ja z wami ruszyć wolę. Gdy ich nie można zgodzić na obiór marszałka. Co mi tam głosy gałki? U mnie insza gałka. A, gałki. W sędzie gałkami wszystkimi. Niech żyją Horeszkowie. Wiwant, półkozice. Wiwat, klucznik Rembajło. Hajże na Soplicę. Hajże! Hajże!